Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz, vaqıt şerifiñiz mubarek olsun. Millet telekanalınıñ efirinde Millet ve zaman yayınınıñ vaqtı keldi ve biz sizni can yürekten selâmlaymız. Evel ilân etkenimiz kibi, bizim bütün yayınlarımız Qırım Cumhuriyeti başı yanındaki Qırımtatar halqınıñ Milliy Şurası mevzusı olacaqtır. Ve yayınlarımız devamında bu şuranıñ azalarını birer-birer nevbet ile davet eterek, olarnıñ dünyabaqışını, fikirlerini bilecekmiz ve olarnıñ pozitsiyasını ögrenecekmiz. Bugün bizim musafirimiz, men memnüniyetlik ile taqdim etem, Qırım federal universitetiniñ professorı, filologiya ilimleri doktorı Lemara hanım Selendili. Lemara oca, hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Nasılsıñız, iyisiñizmi? Sağ oluñız. Lemara oca, yıllar devamında sizni muvafaqiyetli oca, ilim adamı, ilim saasında belli olğan cemaat erbabı olaraq bilemiz. Ve biraz ikâye etiñiz qısqa sürette kendiñiz aqqında, yani qaç yıldan berli bu ilim saasındasıñız ve siziñ tedqiqat dairesi neden ibaret? 1996 senesi men Simferopol devlet universitetini bitirdim ve diplom qorçalağandan soñ professor Ayder Memetov meni aspiranturağa davet etti. Aspiranturağa ketkende men aslında fonetikanen oğraşmağa tüşüne edim, amma Ayder oca dedi ki, bizde sintaksis saası iç ögrenilmegen ve ister edim ki, bu saada bir şeyler yapılsın dep. Ve o vaqıt kerçekten men sintaksisten pek çoq qorqa edim, çünki kerçekten eñ ögrenilmegen saa. Ve Ayder ocanen beraber biz mürekkep cümle boyunca çalışmağa başladıq. Ve elbette, mürekkep cümle boyunca çalışqan vaqıtta yavaş-yavaş başqa meselelerge adım attım. Ve namzetlik dissertatsiyanı Kiyevde qorçalağan soñ, men endi doktorlıq dissertatsiyanı yazmaq içün yol aldım. O vaqıt pek çoq tüşüne edim, nasıl olacaq bu yol. Tek Bütün türkiy dünyasında olğan mikrosintaksis boyunca çalışacam ya da dan başqa bir şey olacaq ve şu arada bizim universitetimizniñ prorektorı Vladimir Naumovıç Berjanskiy maña dedi ki, kompyuternaya lingvistika boyunca çalışmaq kerek, çünki bu eñ kerekli, em zemaneviy böyle saa. Ve kerçekten sintaksis bölügi kompyuternaya lingvistikanen pek bağlıdır. Şu arada endi universitette çalışa edim men ve Ayder oca maña bir qaç fen oqumağa buyurdı. Mında psiholingvistika, teoriya kommunikatsiya, elbette sintaksis ve piar, reklama, reklamcılıq böyle şeyler. Ve kerçekten men tüşündim ki, Bu yañı zemaneviy kompyuter tehnologiyalar boyunca da çalışsaq pek yahşı olur edi. Çünki o başqa fenlerde olğan bilgilerim tam bu kompyuternıy lingvistikada ifade tapmasını mümkün. Ve kerçekten eñ büyük hayalim, yani istegim, bizde qırımtatarca başqa tillerge bir tercime programması peyda olsun. Ve bu programma peyda olsun biz çoq adım etemiz. 2005 senesinden berli bir qaç programmalarnıñ demoversiyasını yaptıq. Yazıq ki, o vaqıtları maddiy yardım az edi ve biz devam etip olamadıq. Amma üç yıl boyunca endi Rusiye devletinde biz yañı proyekt ötkerdik ve şimdi yañı demoversiya peyda oldı. Bu qırımtatar şiveleriniñ luğatı, o internette bar ve bu endi olğan demoversiyanı üstünden çalışmaq kerek, çünki yaş alimler kerek, yaş alimler tedqiqatlar keçirse ve olarnıñ şu işlerniñ neticeleri Demoversiyağa yatsa, elbette, biz belki bir zamanlarda büyük bir elektron luğat meydanğa ketirermiz. Kerçekten de, on sekiz, on doquz yıl evel siziñ lektsiyalarıñıznı hatırlayım da, mına ayttıñız, teoriya kommunikatsiya, psiholingvistika, o bizim tilimizniñ bu yañı talaplarına uyğan, zemaneviy devirniñ talaplarına uyğan bir şekil oldı ve pek meraqlı ve faydalı lektsiyalar oldı. Lemar oca, şimdi soñki vaqıtta aytalar ki, tilimizniñ vaziyeti böyle telüke astında qala ve belki de yoq ola bilecek, Allah qorusın, yoq ola bilecek tiller sırasına kire bile. Mına professor olaraq, ilim adamı olaraq, kerçekten de bu telüke barmı? Birinci qayd etmek kerek ki, Qırmızı kitabına ya da Tiller atlasına. Qırımtatar tili 2010 senesi kirdi. Ve qayd etmek kerek ki, qırımtatar tiliniñ şimal şivesi pek telüke alında demek kerek. Neçün? Çünki qırımtatar tili oğuz-qıpçaq tili ve onı oğuz tarafı türk tili tarafından biraz canlana. Yani bu medeniy kontaktlar, bağlar bizler içün pek müim. Amma qıpçaq tarafı, yazıq ki, şu bizim milletimiz şimdi dispers şeklinde yaşağanı sebebinden ve başqa çeşit türlü sebeplerinden ğayıp ola. Çünki Bir taraftan milletin, yani böyle bilgili insanları, tilni az, çoq bilgen insanlar edebiy tilni inkişaf ettirmege çalışalar. Amma maña köre, şimdi biz epimiz öz şivelerni da biraz canlandırmaq kerekmiz. Çünki edebiy tilniñ mayası, zenginligi şivelernen bağlı. Ve bu şivelerden Bütün sözlerni alıp bir semantik sırasına tizip, tilimizniñ leksik bağını biraz zenginleştirmek kerekmiz. Elbette, telüke bar ve er kes onı añlamalı, çünki biz o qadar çoq yıl sürgünlikte edik ve bizim tilimiz iç inkişaf olmadı, iç tedqiqat etilmedi. Ve yazıq ki, şimdi de büyük programmalar yoq tedqiqat etmek içün ve Pek az genç alimler bunı yapmağa istey. Biz ister edik ki, bu büyük keniş tarlada daa da çoq insanlar iştirak etmege istesin ve buyursın. Ve bunıñ devamı olaraq men özüm da böyle farq etem ki, yaş, sağlam nesil peyda ola. Soñki yedi, sekiz, doquz yıl devamında köremiz ki, çeşit böyle yaş cemaat teşkilâtları, til ögretüv ve ögrenüv kursları peyda ola, çeşit prilojeniyalar. Ve bu yaş nesil de böyle bilgige ıntılğan, tarihımıznı, medeniyetimizni, folklorımıznı bilmege istegen yaşlardır. Belki de kerçekten vaziyet o qadar da fena degil, yani canlandıruv da ileride. Bilesiz ki, 2005 senesi men Milliy tasil kontseptsiyasını yazğan vaqıtta, bir gazetağa intervyü bergen vaqıtta men ayttım ki, tuvğan tilinde laf etmek, tuvğan tilni bilmek modadır. Yani ve şu moda on üç yıl devamında öz yerini yavaş-yavaş taptı. Ve elbette, yañı yaş qorantalarda şimdi pek mod olğan balaçıqlarğa qırımtatar tilinde böyle bir şeyler ögretmege, şiirçikler. Biz aytamız ki, istek bar. Yani istek olsa bile, telüke de bar. Neçün? Çünki til ögrenilmese, biz tilniñ inceliklerin bilmesek, biz nege ögretecekmiz? Elbette, luğatlarda az buçuq olğan sözlerge ögretirmiz, amma milliy tüşüncege, milliy ruhuna, milliy menligine biz tek til boyunca, edebiyat boyunca ve til ve edebiyat metodikanı ögrenip, Biz tek o vaqıt bir neticege kelirmiz ve şu arada belki şu telüküni yeñip olurmız. Çünki kerçekten tilni ögrenil, til ögrenilmese, onı ögretip te olamaymız. Yani boş formulalar, cansız bir til. Amma yalıñız til ögrenmeknen de iş bitmez, çünki em de milliy mentalitet olmaq kerek, içindeki dünyabaqış, siz aytqanıñız kibi, maya olmaq kerek. O da ailede terbiyelene, razısızmı? Yani bala balalıqtan, demek bu mesüliyet ana-babasına, üyken nesilge, qartana-qarbabalarına da tüşe. Kerçekten, bir taraftan, em de büyük tarafı, emiyeti qoranta tarafından bermek kerekler. Qartanalar, qartbabalar Torunçıqlarnen qırımtatar tilinde laf etmeli. Ve kerçekten bizim balaçıqlar qırımtatar tilinde cevap bile bermege bilmeyler, añlamaylar ufaq-tüfek şeylerni. Mında başqa şey de bar, lafıñıznı böldim, eyiligiñiz yürsin. Yani ana-babalar bu bala bağçalarına, milliy gruppalarına, çeşit tilimizni ögretken kurslarına bereler, amma bala evge qaytqan soñ, yani o onı ana-babasınen tekrarlamay. Ocasınen anda bir şeyler laf ete, ögrene, amma evde bu müit yoq. Çünki ana-baba öz ara, erkek ve Bağışlañız, amma hanım men böyle olaraq laf eteler. teñiştirerim, belki, belki yañlış bir teñiştirme, biz çoq yıl devamında ingliz tilini ögrene edik. Mektepte ögrene edik ve evge qaytqanda, ya da bizim ana-babalarımız nemse tilini ögrene edi öz vaqtında, ya da iç kimse tüşünmedi bu meseleni ve er kes sovet balaları sovet. devletinde uydurılğan ingliz tilini bile edi. Ve bu balaçıqlar, elbette, evge kelgende til böyle ortamına tüşmeyler. Ve til ortamında olmağan soñ, elbette, til müitine balaçıqlar menimsemez ve laf etmez. Çünki aileniñ büyük bir vazifesi bar. Aileniñ ana-babaları ve bütün azaları vatanperver olmaq kerekler. Yani öz milletinden ğurur duyıp, o balanı bu ğururlı dünyasınıñ parçası kibi östürmelidirler. Ve soñ bala tilni az buçuq bilse bile, o, ösken soñ ögrenir o tilge. Amma, elbette, milliy menligini aşlamaq kerekmiz. Lemara oca, umumen bizim filologiyamıznı alsaq, qırımtatar tilini bu saada ilmiy ceetten baqacaq olsaq, daa angi saalar ögrenilmedi, tedqiq etilmedi ve belki de daa taldada qala? Şimdi bilesiz, siziñ daa degen sözüñiz mında bir taraftan kelişedir, amma ekinci taraftan kelişmey. Ne içün? Çünki biz pek az mevzularnı ögrendik. Bu 100 faizge baqsaq, belki birini ögrendik biz. Qalğan mevzuat ögrenilmegen ve ögrenilgen mevzular bile üst ögrenilgen. Elbette, bütün saalarda eñ çoq çalışqan, yani qırımtatar tilini terenden teren ögrengen bizim böyle multidistsiplinar ocamız desek, Ayder oca Memetov. Amma biz onıñ talebeleri olaraq, elbette, öz saasında birer kişi çalışamız ve birer kişi olaraq üstten baqamız. Daa da teren qazmaq kerek. Ve men şimdi parmaqtan bile saymaya başlasam, parmaqlarım yetmez, sözler de yetmez, çünki saalar pek çoq. Meselâ, biz ekitillik dep aytamız, bilingvizm meselesi, polilingvizm meselesi Qırım içün pek müim, til siyaseti meselesi pek müim, til ve edebiyat ögretüv metodikası, em de başqa milletler içün ögretüv metodikası, em de qırımtatarlar içün, yahşı bilgen, asıl bilmegenler içün, ya de çeşit türlü metodikalarından meydanğa ketirmek kerek. Ve tilni baqsaq, meselâ, eñ azından sintaksis alayıq. Men sintaksni tek eñ, nasıl deyim, eñ ufaq böyle eki mevzunı ögrendim. Ve er saada böyle mevzular pek çoq. Qollar yetmey, istegenler az, ögrenmege istegenler az. Ve men ister edim ki, gençler aspiranturağa barsın, gençler tedqiqatlar keçirsin. Çünki şimdi yañı sistema, şimdi biz çoq kompyuter vastasınen işler yapamız. Ve kompyuter vastasınen işlerni yaparaq, belki bu 70, 80 yıl içinde olğan böyle lakunalarnı biz başqacasına toldurarmız, endi zemaneviy bilgilernen toldurarmız. Çalışmaq kerek aslında, pek çoq çalışmaq kerek. Lemara oca, endi yayınımıznıñ esas mevzusı olaraq biz belgiledik ki, Qırımtatar halqınıñ Milliy Şurası ve siz de şu şuranıñ azası olaraq bilesiñiz ki, çeşit türlü saadan insanlar kirdi, sport, ocalar, filolog, sanat erbapları ve ilâhre, ilâhre. Siz angi bölükte çalışasıñız ve idare etesiñiz? Men tasil, ilim ve gençler politikası siyaseti, yani komitetinde çalışam. Ve biz bu meseleler boyunca çalışamız, amma başqa komitetlerniñ işlerine de kirişemiz istegen vaqıtta. Çünki bizde bütün işler özara keçe, biz fikir paylaşamız. Bizim şuramız bu ekspert konsultativ şurası, onıñ içün mında fikir paylaşmaq pek müim, monitoringler keçirmek pek müim. Çünki biz Qırım Cumhuriyetinde bir sistem olaraq bir umumen qanunlarnıñ işletilmesiniñ yolunı tapmaq kerekmiz. Qanunlar çoq ve biz olarnı çalıştırmaq kerekmiz. Tam bizim regionğa uyğun. Onıñ içün biz çalışamız. Meselâ, tuvğan til meselesi. O, alâ da ciddiy ve ana-babalar pek çoq muracaat eteler. Biz kimsege yoq demeymiz. Er kesnen ayrı-ayrı çalışamız. Mında em til kursları meselesi, şimdi müftiyat yahşı çalışa, til kursları bütün Qırımda bar artıq. Mında em kitaplar meselesi, mında em de. Ders meselesi, fakultativ meselesi. Eger bir yıl evelsi biz işimizni başlağanda insanlar biraz qıyış-qıyış baqa ediler, bizge inanmay ediler. Şimdi kerçekten mektüpler çoqlaştı ve biz er mektüpke Azır cevap böyle bermeymiz. Er mektüpnen kerekli qadar bir ay çalışamız ve çeşit türlü nazirliklerge, çeşit türlü mekteplerge, er yerge baş uramız. Çünki bir sistem yöneliş tapmamız kerek. Mına ayttıñız da, halq muracaat etip başladı. Kerçekten de bir yıl evel vaziyet başqa edi. Şimdi endi qabul etip başladılar. Öylemi? Yani şura aqqında malümat daa ziyade oldı, faaliyeti, işler körüne, körünip tura ve insanlar muracaat eteler. E, kerçekten biz şimdi büyük bir sistem iş ötküremiz. Meselâ, Strogonovka köyüniñ sakinleri Ta evime kelgenler, kerçekten aytayım, kelgenler ve degenler, bizim o qadar meselelerimiz bar, Lemara oca, bizge yardım etiñiz, kimge muracaat eteyik, nasıl eteyik? Men dedim, siz öz ara başta bir gruppa yapıñız, Vayberde ya da Vatsapta bir monitoring kibi keçiriñiz, nasıl meseleler bar. Aslında 21 mesele çıqtı. Bu 21 mesele 30 yıldan berli köz ögüne de alınmay. Bazıda biz baqtıq, kâğıtlarda yapılğan eken, amma aslında yoq. Ve bu Strogonovka köyüniñ sakinleri bizge muracaat etti. Bizim şuramızğa, Goskomnatsqa, Trudovskoy selsovetke, er yerge ve biz şura toplaşuvımızda tüşündik ki, sistema şeklinde çalışmaq kerek ve er kesni, kim bu meselelerden mesüliyetli olsa, er kesniñ sakinlernen körüşmege davet ettik. Unutmasam, bir ay evelsi olğan şey. Ve şimdi nege biz keldik? Meselâ, balalarnı ketirmek içün, mektepke qadar ketirmek içün avtobus meselesi bar edi. Şimdi bu avtobus meselesi çezile. Em de balalar avtobus durağına qadar yürüşnen kitmeycekler. Yani eskiden üç kilometr qadar kite ediler. Aslında nege böyle avtobus kerek olğanı men añlamadım. Şimdi olarnı eñ birinci durağından alacaqlar. Yani qayda eñ soñ talebe yaşağan yerinden olarnı alacaqlar. Şimdi ekinci mesele peyda oldı. Olarnı almaq içün anda yollar yoq. Bir amerikan dağlar kibi bir şeyler bardır. Yani avtobus kitkende men özüm marşrutkanen kittim, kerçekten pek qorqunıçlı. Men dedim, şimdi tayır, tayar 160-ıncı marşrutka ve avdarılır kiter bir yerge. Onıñ içün böyle qarar alındı, merkez yollarını kerekli alğa ketirmek. Üçünci, endi gece fonarlar, fenerler yana. Olar aslında yanmay edi. Aslında, qap-qaranlıqta, şimdi qış zamanda balalar, meselâ, mektepten qayta ya da studentler qayta. Şimdi biz muracaat ettik, meselâ, o yerden studentlerge qolay olsun dep, 28-nci marşrutka kene peyda olsun. Çünki qırımtatar balaçıqlardan çoqusı şu zor allarğa, şaraitlerge baqmadan universitetlerde oquy ve olarda şu universitetke qatnamaq içün de bir marşrut tizmek kerek, eski marşrutkalarnı qaytarmaq kerek. Ve böyle meseleler çoq aslında. Şimdi eskiden topraq bar edi, mektep içün topraq, onı gizli tuta ediler. Eskiden Belki, başqa bir kimsege satıp, evler qurduracaq ediler. Amma yahşı da faaliy çalışqan insanlar, şu Strogonovka sakinleri, topraqlarnı taptılar. Şimdi yahşı haritalarda er şey bar, internet vastasınen. Anda bala bağçası da, bala bağçası içün yer de bar, mektep içün de yer bar. Ve kerçekten, Maña köre, biz büyük sistem iş başladıq. Soñra bizim şuramıznıñ azası Lenur Azizoviç Abduramanov, Goskomnatsnıñ başı, tüşündi ki, ve qırımtatarlar kompakt yaşağan yerlerge er kesge böyle iş buyurdı, dorojnaya karta meydanğa çıqarmaq. Çünki eskiden bu bu işler sistem şeklinde olmay edi. Yani, meselâ, bu yerde deputat ya da bir başlıq olmasa, Kimse mesele kötermese, ağlamağan balağa iç bir şey berilmey edi. Kâğıtta er şey yazıla edi ise. Şimdi Lenur Azizoviç er kesge böyle büyük iş buyurdı ve biz dorojnıy kartalarnı, yol haritalarını bekleymiz. Bu büyük bir şey, çünki şimdi er yerde özüne ait olğan meseleler bar. Ve bu meselelerni yavaş-yavaş çeşit fondlarğa, programmalarğa kirsetip, fondlarğa buyurıp biz çezmek tırışacaqmız. Çünki bizim esas işimiz monitoring yapıp, böyle ekspert olaraq bir fikir bildirmek ve bu fikir öz yerini tapmalıdır. Ve kerçekten de mına soñki aylarnıñ neticesi olaraq körüne ki, bu şura azaları Qırımnıñ çeşit regionlarına, yerlerine çıqaraq, böyle cemaatnen körüşüvler, yerli eali ile körüşüvler keçire ve akimiyet ve halq arasında bir köpür bağı kibi quruldı. Yani şura azaları bütün malümatnı toplap, akimiyetke, cumhuriyet başına da bildireler. Soñra muzakereler muzakereler keçirilip, bu meseleler al etmege işte azırlana ya da al etile. Mına siz de bu körüşüvlerde çoq iştirak ettiñiz, bardıñız. Çeşit rayonlarnıñ, çeşit regionlarnıñ umumiy bir meselelerini farq ettiñizmi, olarnı qayd ete bilesiñizmi? Elbette, umumiy meseleler bar. Birinci, bu közümizge pek ilişken ve biz bu meselenen ciddiy şekilde çalışamız, bu reabilitatsiya aqqında spravkalar. Ne içün? Çünki şimdi bazı kişiler o spravkalarnı ala ve anda yazalar ki, bala olaraq, kimseniñ balası olaraq sürgün etildi. Sanki bir pioner lagerge yollanıldı kişi. Yani bu bir mesele köz ögüne yahşı alınmadı da, amma 20 yıl ğayıp oldı. 37 senesinden başlap elli altıncı senesine qadar. Biz Çalışamız, yuristler çalışa şimdi bu meselenen, nasıl olmaq kerek, çünki Rusiyada bu qanunlar doqsanıncı senelerinden berli çalışa. Bizde de çalışacaq, inşalla. Ekinci, migrantlar meselesi. Yani, bilesiz ki, 2014 senesinden berli Rusiye vatandaşlığını alıp, Qırımğa köçmek pek çoq qırımtatarlar tırışa. Ve olar çeşit türlü vaziyetnen rastkelgenler. Şimdi komissiyalar çalışa ve bu vaziyetni çezmek içün, olarğa vatandaşlıq almaq içün, bu protsessini qolaylaştırmaq içün biz çalışamız. Bu büyük bir mesele. Soñ, Aslında biz mekteplerge de baramız, çoq yerlerge. Meselâ, Canköy şeeriniñ üçünci mektebine barğan edim. Bir vaqıtları bizim areketimiznen anda müdir deñişti ve kerçekten, bilesiz, bu rus tili tilinde ders berilgen bir mekteptir, amma er bir sınıfında qırımtatar tili ögrenile. Anda qırımtatar balaçıqlar çoq degil. Çoq degil desem, 30% bar. Amma er bir sınıfından, birinci sınıftan alsaq, on birinci sınıfqa qadar rus balaları bile öz isteginen qırımtatar tilini ögreneler. Ve kerçekten ocalar bizim körüşüvlerimizde böyle turıp esabat bergende, biz ğurur duydıq. Çünki şu Qırımda olacaq milletlerara böyle fikirleşüv, barış desek, yahşı noqtağa kele aslında. Yani işbirlik böyle. İşbirligi, e. Çünki Qırımda raat er şey keçse, biz büyük noqtalarğa kelirmiz. Er şey bar zaten Qırımda. Mabetlik olmaq kerek aslında. Bu şura, demek, Qırımtatar halqınıñ Milliy Şurası faaliyeti devamında, men bilem ki, siz de çoq ğayret, çoq emek qoydıñız bu işke. Qırımnıñ çeşit regionlarınıñ administratsiyaları ile körüşip, olarğa haber yollanılıp, mahsus pasport rayona degen şey yollanıldı ve siz de soñ keri olarnı qaytarıp aldıñız. Bu analiz etip, monitoring yapıp, nasıl malümat elde ettiñiz bu pasportlarnı pasportlarnıñ üzerinde çalışaraq? Aslında biz eki monitoring keçirdik. Birinci, pasport rayona degen monitoring ve ekinci, bu büyük bir monitoring, lingvokulturologiçeskiy pasport uçebnıh zavedeniy. Bu birinci adım edi. Yani biz nasıl malümat elde ettik? Faal iştirak etken qırımtatarlarnıñ topladıq, endi bizde çeşit türlü malümat bar. Soñra biz baqtıq ki, qırımtatarlarnıñ nasıl meseleleri bar. Yahşı ki, bu uluslararası bölükler pek yahşı çalışqanlar. Soñra baqtıq, qırımtatar tili devlet tili olaraq nasıl inkişaf ete. Çünki Biz şimdi aytamız, cemaatnen körüşkende er kes ayta, inkişaf etmey, inkişaf etmey, siz ne yapasız dep. Amma az buçuq olsa da inkişaf ettirmesi içün adımlar atıldı. Ve biz neni soradıq? Meselâ, mekteplerde qırımtatar sınfı olsun dep nasıl işler yapıla? Soñ, qırımtatar tilinde dokumentler yazılamı, yazılmaymı? Yani bu til çalışamı, çalışmaymı? Balalar milletke baqmadan qırımtatar müzeylerine baramı, barmaymı? Er bir mektepte ve bala bağçasında qırımtatarlarnen bağlı olğan bir köşe ya da sınıf barmı, ya da yoq? Böyle şey tüşündik, soradıq. Yani sualler bir bir çoq ve bu suallerge cevap bergende anketanı toldurğanlar da, olar Tüşüngenler, boştan monitoring keçirilmey, yani bu şeyler olmaq kerek. Biz qanun boyunca baqtıq, neler olmaq kerek. Ve kerçekten şu monitoring keçken soñ yedi mektepte yedi qırımtatar tili odası açıldı. Şimdi biz tüşünemiz ki, endi rus tilinde oqutqan mektepler içün bu monitoring esasında bir böyle yarış keçirmek, qaysı bir mektepte qırımtatar müiti daa da yahşı meydanğa ketirilgen. Yani belki krujoklar bar, belki oyun bir ansambller bar, belki bir teatr bar, belki bir müzey bar, belki qırımtatar tilini ögrengen Er kesden ziyade talebe bar. Ya da daa başqa bir şey. Dan, meselâ, biz ne yaptıq ki, Aluşta şeerinde, Aluşta rayonınıñ bir qaç rus mektebine böyle muracaatnen bulundıq, qırımtatar qaramanı Üsein Çalbaş adını qoymaq içün. Amma, kerçekten, Er kes böyle qarşımızğa kelmedi ve soñunda Körbek köyüniñ mektebine böyle ad berildi. Şimdi bu mektebiniñ müdiri onı ğururnen taşıy. Şu arada, yani böyle kibi areketler yapıla ve millet er şeyni bir kereden bilmese de, biz oturmaymız. Kerçekten, er kes yuqlağanda keç gecede biz oturıp taan muzakere etemiz. Sizge Alla qolay ketirsin, Lemar oca, bütün Şuranıñ azalarına olğanı kibi, işte, işimiz muvafaqiyetli olsun ve kerçekten de halqımız içün ve yalıñız halqımız içün degil, Qırım, bütün eali içün, Qırımnıñ ealisi içün de faydalı olsun ve işbirlikte, böyle birlikte, dostane munasebetler çerçivesinde bizim Qırımımıznı Çeçekleştireyik, yaşatayıq. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız, teşekkürler bildiremiz. Sayğılı dostlar, bugünki yayınımız soñuna keldi. İleride de yayınlarımıznı qaçırmañız, çünki kerçekten meraqlı-meraqlı musafirler ile daa tanış olacaqmız. Ve şimdi köresiñiz ki, ekranlarıñızda kene de Qırım, Qırımtatar halqınıñ Milliy Şurasınıñ nomer, telefon nomerası ve elektron Adresi bar, yaza bilesiñiz, muracaat ete bilesiñiz ve, elbette, şura azaları mıtlaq cevap bererler. Kendileri cevap berip olamasalar da, qıymetli-qıymetli ve faydalı tevsiyelerni bererler. Millet telekanalında yayınlar devam etmekte, bizim ile qalıñız.